Hoki rawa mai ki te hau kāinga i āianei e te iwi, me matua ako ngā tamariki o te kura i te reo Māori, me kaua rānei. Kua puta mai ngā tatauranga mō tēnei pātai, ā, ko te whakatau a te 38 ōrau o ngā tāngata o Aotearoa, āe, me ako ngā tamariki i te reo Māori. Kei a Heta Gardiner te roonga ake o ngā whakamārama. Moi te tātou tīmatatanga, kua maumahara koutou i te karakia rā? He mita tērā pea ka reka ki ngā taringa o te katoa, Māori mai, Pākehā mai hoki. Koirā pea te painga o te whakaaro, kei te tautokohia mai e tērā rahinga o te ōrau ki te, ki tō tātou reo, ki te reo rangatira. E ai ki ngā tatauranga a Research New Zealand, neke atu i te kotahi i ia toru tāngata kai te hiahia kia herea ngā ākonga ki te ako i te reo Māori ki rō kura huri noa i te motu. Engari ko te āwangawanga o ētahi, ko te otinga mai o tērā whakaaro, mā te Pākehā te reo Māori e whakaako. E kore taea e Pākehā, nai Pākehā, nai Hainamana, ahakoa tā rātou nana ki te hiahia ako i tō tātou reo, engari kaua mā rātou hei hautū. Mō tēnei te maki, te mahi whakahaere, ā, mā ngā Māori tēnā. Ā, he āwangawanga anō tā te tumuaki o Te Kura Kaupapa Māori o Manurewa. Ka kore tona atu, ka kore he mita o te reo, ka mita Pākehā kē, ka mita pihikete. Ahakoa te maha o ngā rautaki whakakaha i te reo i roto o Aotearoa, kai te heke te maha o ngā tāngata e tono tāpaetanga kōrero ki Te Taura Whiri mō Te Wiki o te Reo Māori. Ko tēnei he whakaaro rangatira engari ehara ko tēnei te huarahi, te huarahi anake mō tēnei te whakapiki i te ora o tō tātou nei reo Māori. Ahakoa e tautoko ana ngā tatauranga nei i tēnei whakaaro, e ai ki te Minita mō ngā Take Mātauranga a Anne Tolley, he mahi taumaha te whakatinana i tēnei whakaaro, nā te itiiti noa o ngā kaiako. Ka tirohia te kaupapa nei e Research New Zealand ia toru tau ki te kite e ahu pēhea ana ngā whakaaro o te marea mō tēnei take. Heta Gardiner, Te Karere.